Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat siya amin nga sa napada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nene. Kadito di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat kada kayami nga sa kapada. Dear Manong Nemi. Aduitan dagiti aga-asawa wenno pagkaasawaan. Asaan nga nagbalegi nga nang taginayon iti relasyon da. Adarita dagiti makikamalala tunukuan sumubot medyo maysa tunukuan nagsisina da. Nalabit ka po kadagiti nagduduma nga problema ti biag. Ngem no siya ti damagem Manong Nemi si papanagkailak amang ibaga. Nga agkuykuyog ti ba nag-asawa ken kinaragsak. No apay, tatuntutin na ka ibuksilan na madamdama. Ngayon sagbay ti amin, alike dati agundahoy, namang kablaw ken ka, iti nagasat nga oras mo dita Nemer Studio, agraman ti subuko kay la pamilyam. Kasama ta nakablaw ak siyempre, digit agbuybuya. Amin-amin, nga magsupsuporta karitoy nga programa. Kasi naman nga rugyak ti amin. Nasapa, abigat, idi Domingo, idi reinganak ni Nanang. Ay, Marites! Agreeing kagat na umaldawin! Yung tsak intal talek ni Nanang Manong Nemi, nagpaklibak laeng, tamariknak, nga sapulan pa laeng ti bagik, ti turog. Agreeing kang kunak! Ay, susap po nakaturturog kang anak ko. Manong Nemi kasanungan tsak makaturturog pa laeng kad napuyatanak. Nga nang pasangbay iti engineer. Nga agar-aram kanya. Saan ko pagpangas Manong Nemi? Dandani rinabi nga do may mang pasyar kanyak at da maestro, at da dentist, at da pulis, at da konsyal iti ili, at da negosyante kan adupay ti sabsabali. Siguro ket gaputa damit ikutak nga kinapintas ket dayta ti gapuna nga adu dagiti alimbubuyog nga umas asibay kaniyak Manong Nemi. Nagbanin nga saguday ko tinapintas nga langak ken sukug ti pamagik ket pamatok dayta kadagiti beauty contest Manong Nemi. Namin adu agundaway asyak ti nakaihalat iti corona kadagiti kaasta pasalip. Wen,
nagmalbali na ka beauty queen, man. Agreeing ka ko na, Marites! Kino naman ni Nana nga medyo imbog nan man. So nga napilitan ako, nagbimangon. Apay ka din nang, ito paubrayo ay agmurmuray kan. Tayong ka makitsanda. Iti pangal daw tayo nga karnet baboy. Siya kumaangem, kamakam ko tayo, dadaitak nga inuporme di kita Truck Riders Club. Nakitsanda, yan wine. Dait. Ano ka dait? Manong name agdadait, agdadait, tipagsapulan ni nanang ko nga Melba. Melba't naga ni nanang ko eh. Irinto tanitatang ko nga amboy kat nanumo nga kalkalap. When? Agkalkalap. Bugbugto nga anak da. Kat pinagbasa dakmet iti criminology, ay cosmetology. Pinagbasa dakmet iti cosmetology. Ta iso ti kayat ko. Ngayon saan ko nga nituloy, kapag ti financial ng problema manong. Iso nga ti tinungpal ko, kat napahanak nga laeng nga agtrabaho, makipurporsyento iti may isang beauty parlor, manicure, pedicure, mamukis, kanda dumapay. When? Kat gabot tatagdagan nak ni Nana. Manya, di ka matla makadayon, Marites. At kuti ka kat umaldawan, balasan ko. Sige na, inakon. Di mo lipat na dumawat ni Dara. Agdinardaraan tayo. Agdinardaraan akto man. Diyan kami nagsisidad dinardaraan eh. So diyan mabalikas. Alawan nang. Hindi pa nagturong ko to tiyandaan manong nemi nakaluganak. Iti tricycle ni Cathy. Ti best friend ko nga kalugarak matlaeng. Anay kamang itan iti kabangibang nga barangay. Uy! Si kamat gayang Cathy. Pa-share ka man. Share. Uwan bes. Tayo ko, may kumat sinarong karan na datang ganinanang. Nga magawid ako, jay nakikabangak. Dumaga sa klabit, iti pangal daw mi ti kakarnet baboy dito sa sentro. Hay? Yung kamat makitsanda. Marisak, enakmat umuragat ti pangal daw mi. Mabali ko man ti saritaan, bes. Kumusta kayo matang ganidin nga lakay mo? Nasiyad mata. O mas asanso mo di biyag mi ta pimatakder kami ti bunggalo nga balay mi. Tapno makilasin kami ti biyangot nga katuganga. Na siya, the best. Tapno amoy ti adda kinawan. Nga magure ka. Saan nakansamat lang na masikugan nila kay mo. Agtumtumharak iti pills best. Anya? Jak pe kahit aganak. Masapol nga gurnong kami pailango mo na sa kam to aganak. Sabagay. Manong name ado kada dupay di kiti nagsasalitaan mi ngem na putid data ideya ta makagten kami ti tiyandaan. Tinurong mi kini Cathy ti sukik nga partidor ngem nairanang saan nga naglako iti dayta nga aldaw. Iso nga napang kami laeng nga iti banger nga pwesto. Imo na ni Cathy nga gimatang ket apaman nga nakagatang nagpakadan nga nagkawid. Muna na ako, bes. Sige. Siya kumaten ti gimatang ket kunak. Manong, may sa kilo man nga para igado kan na may sa kilo nga para dinardaraan. Ngayon bes manong name nga lakwan nak tiloko. Tiloko to nga. Inawagag ti manong. Ni. Siya kung tikit kita. Kasi la damunot makakita tinapinta sa kaskanyak. Minat matanak manong name pinarengnak. Kasla agmatmatan nga bayog nga di mo nagkirem. Ti kunak manong may sakilo man nga para igado ken para may sakilo nga para dinardaraan. Alam mo na din ko. Anay tun nga sagdudua kilo ta sagot ko keng Cathy sobrana. Oh? Wala din ko. Taapi nga sagutan nak manong. Basta kahit kang sagutan natin. Kahit nagsayatan basta. Si kapay lang namin ti
nakita ka kapipintasan nga babae. Sulo. Anat madaydayan nga naga mo? Anyakit style di kiti lalaki na ya. Sana kagang angawa din ko. Pudno nakapimpintas ka. Alawan isot ko na manong. Angem, ayan na nga rodan tigatangek. Pangaasim te, baga mo muna tinagan mo. Siyak ni Marites, nga anak da amboy ken Melba. Agnana edak iti may makinlaod. Amin nga barangay, iti da ito nga ili. O niya pa, iti damaga manong. Siyak man ni Ernesto. May sapelay nga baro. Kanagnana mo dito sentro. Mabaling ganito ka didi, umay mangpasyarkin ka, Marites? Mabalin. Basta, mangitugot ka ti kukod. Nga pangay ayom to kinitatang ko. Kukod? Kukod di baboy. Alaman. Bayam na mangitugot akto ti kumpleto nga kukod. Upat nga kukod ti baboy. Manong name sakbay nga inyawat di manong Ernesto ti katangek. Wen, inintuod na pa no kasano nga matuntun na ti bagtayngan mi. Imbagak met nga kaabay mismo ti barangay hall ti balay mi. Wen, lagnaro da mano. Thank you kada tinayon na ang 2 kilo Sige, Marites, nakapimpintas ka nga talaga. Kaya di makasangpet ako ni ti balay manong name it nang 20 inuruak ka karne baboy. Ang lakit ka adunan. May 1 kilo nga para igadukan para may 1 kilo nga para dinardaraan ti kunak. Apa niya? Sa nga bali nanang, tainted nga libre jaya, naglaho day ta 2 kilo. Ha? Inted na nga libre? Wanang, umaynak to ko ng pasyarin. Pasyarin? Apay, kasi panagkatao yun lang. Sino nagdimang paspasirit kang gano'n kaya? The engineer, doktor, architect, konsyal iti ili. Napay, negosyante. Panagkuna ka nakukit dahitan ti kababaan ng may mang pasyarken ka. Ano kababaan? Partidor nga tapos to na di sandaan. Baka maayo kan to lang ti kukod ti baboy loko. Ay, dati pagbagak ko aking Marites umanayin, nga laglagi pa yun, kasto nga rigat ti panagbiag, o rin no kakaisunan na kang anak, nung sa amin pamilisakan, di ba sagbayam? Agsipod ta nagkamaliak nga nangayat, kinakiasawa kinitatang mo. Ala ni nanang didalagbay, nagmangunot ka sa tamot, nung mangigning tatang deta, namnaman niya, masakta ni Sona, ba't dumat? Dadaga po na no, apay nga awan rang, ay tibiyag tayo. Apay ko na, nakiasawa ak tinakurapay, sak nakurapay, nagbadpada nga nakurapay. Iso nga si ka, aramadam tapintas mo. Sa alang aglaklako ti karne baboy ti pagtungpalam loko. Ala ni nanang takado pa sa sauda. Aging ka manong naming adimtengen terapi. Kat di unay mabayag, imay nagtugtog ni nanang tisilad ko. Sino nga tama na ito, may mangpasyar kanyak? Marites! Adamang sapsapol kang kabalasan ko, may mangpasyar. Sino nanang? Engineer, doktor, abogado, konsihal? Siya man mo na sinuday dyan nga lalaki, ta itakbay laing nga makita. Di amok pagkid di agad, umay na singiran, titarakin tayo nga baboy. Nakakurong-kurong sapo yan. Alam na lang, sunsabalat nakakurong-kurong o may mangpasyar ken ka. Ay, niso nga rumor ka kakitaan. Kaya gurukure pala dito paraangan. Hangko pala pinastrak Amuklat ta idin manong name nga ni manong Ernesto nga partidor ti bagbaga ni nanang. Kaya idrumwarak. Isungang peso. Na bagarabi Marites ading ko. Kastamat kang kamanong Ernesto talaga ng paipasum ti umay mang pasyar kanya. Umay pasyar ya. No anyat insaok ading ko ket isutong paleg. Alagad dumanong kamanong. Tadi ito kasala nga kasasalita. Sakbay nga. Sumrekta. Manong nemi adda na pan na inala iti unag ti kurong-kurong nga nakasupot. Alayam da ito ading ko ta danto itad mo ginitatang mo, itatamboy. Ano dito manong?
taing karek ng itay bigat nga upat ako kud ti baboy. Ala ni Manong, ang ako like da itay apay ng peso. Ang mo manon saan adin ko, ngem tong palek no anya insaok, kasta ka tao. Ay, thank you nga rin Manong. Sumbre ka natin, dumanong ka. Siyempre kami iti uneg Manong Nemi kat inyawat ko kininanang tinakasupot. Ano dito kukod ti baboy nanang. Ay, amboy. Ay, bakit? Nembag nga review tata. Nana. Ay, kastamot ka apo pardor. Adam, pakidaan ang siya dito talong nga, upat nga kukod ti baboy. Oh, na imas dito nga. Palok nangan nga lauyain na po. Kaya hindi kita duman to pa lakay. Siya tot bang loto, basta mapalok na ngam. Ano pagbalunod tong sweet meat. Bakit na imas Ala, sige, panahon na kay nga roda na nako, agsasalita kay nga roda. Tayo, asik asumiman nga dagos na gito, pat nga kukod. Idudududwa kami Manong Nemi, aging ka nagtimek ni Ernesto. Sana pulos nga. Kiray dagiti mata na Manong Nemi nga mamat-mat ti bakabuklat. Napintasak kami na talaga. So ako na ninanang nga sayangan ti pintas ko. Masapol ka nung usari ti pintas ko tapno bumaknangat. Ngayong kasanumat, partidor dito kasangsangok. Ading ko, Manong, kasladak pa lang mamati nga da ako niti sangwanam dito nagtibalayo nga umay mang pasyar keng ka. Tapi met, diyan kami nga namnamahin nga umanamong ka nga pasyarek. Amom, nagmalmalim nga nakapinta, tinapintas nga langam dito panunot ko. Nga oraan niya tararamida kat diyak may waksideta. Pasablog na kita nga magbagamanong. Depende na dumadumat style yung agdiga. Diyak mo, diyak pasablog atin ko. Sa bagay, kanya-kanyang style ng agdiga. Manong Nemi kas lamang grugi ti saritaan mi kasta. Anang grugi ti saritaan mi kini Ernesto. Kat bayat mo baybayag, umadadon di kiti nagsasaritaan mi. Namuak nga iso ket bugbog tungmet nga inanak akas kanyak. Katinayon na pa nga imbaga nga agpada nga retirado nga maestro ket maestra digdi rakkel na. Ken sigun ken kuana bayat idi pagbasbasaed di kita naganak ken kuana ti kolehiyo. Nagkidkid nga nangituloy ta sana kanumang may yulot agadal. So ang kadang nalaeng ti agnegosyo ti aggatang ka nagparti iti baboy. Namuak met nga duwa tawen ti nga inaunang imsyak. Ngam sa nga madlaw ta ammo na met nga istemeren ti bagina. Kat kita asaritaan Manong Nemi kat nangitunda edi panaglabas ti oras. Adala man trabi. Naminduha ko na nagsuyaab. Marita sa atin ko. Pumakada akon kat ni rumabiin. Nagbinta sa buyan ti pa nagsuyaab mo. Sikamot Manong. Tilamad madlaw mo. Kahit ko kumati nagpatpadnag na magkisasarita kang ka. Naragsakak doon sikat kaduhag Nga masapol nga pakada, tadyak kahit nga mapuyatan ka Ang mga numadadahil, tigil ko tam nga pintas, no, dutagtubo kang taramidong mo. Adalat akong gawa ng Ernesto, narikat mo, napuyat nga talaga. Ang namnamayam to, di pa nagsublik adin ko. Awang problema, ito data Manong, agsublik, agal agsublik, ori na nabi Basta lagi at damat upat lahat ng kakukod di baboy. Angaw ko lang Manong Nagawid din ni Manong Ernesto, Manong Naming kas na kunana na ulit-ulit laing tiyumay na aba nagpasyar. Ngayon na duma agsubling agawid agsipod tadanukuhan na makauna keng kuhan na ngagpasyar.
Madlaw ko lang tanong at damanong namin tamara mangig ko dyan darunudor dyan kurong-kurong na. Ngam kabot at damat ni engineer nga nakarana nga imunag. Mangig kumatin ko nga pagabot agandarmat lang umadayo. Sayang. O man ti upat ako ko din. Nano, kahit iran-rantak manukot agin suswep. Engineer makaturog akon. Ito nga nung amin nga sungbata na. Engineer, awan ti marik na kayat kang ka. Sino ko ti kayat mo? May sak nga engineer. Adang trabaho, kado proyekto. Guhapo ako man. Aw, mabalin tayo, engineer. Tati pusok ti mga ikideng. Yan, klase ta puso. Sayang ni kang kanayon ko kang chocolate. Ni engineer met. Ang kumat nga kidkidawon kang ka. Puan manong name sa alangan ni engineer kas ko nakitahin manong adut umay mang paspasyar kanyak edukado aglalaok at dabaro at dabay-balo. Ngim awan man lang ti mariknak nga panaggusto kadagita nga edukado tagpapadadamat manong naming at pangpangas na. Ngim na iduma manong naming Ernesto Kadakwada. Tanising pet kan manakman no sasarita kami talaga nga napakumbaba o banadlaw kong kinalastog na. Kadya ka mo, tanong kas tamaten nga, riinganak ni nanang no kas nga Domingo. Ay, Marites! Na, agringkan! Agringkan balasan ko tinga umarang kat karni baboy. Dagusak no ko ang baring ko, has bumangon, nag-alalis tuwak, ni ape nga ta. Kung kunak tinakam ko. Ay gagamutin nga ti masansyan nga iumay pa nagpasyar ni Manong Ernesto, nagdato rin kanya. Marites, ading ko, amok nga amum, adakkel ti ba naggusto ka ka? Madlaw mo na ito sanggari. Manong Ernesto, kahit ko mamuha mo siksika pa ilahing, tinakarik na kiti kastoy. Siksika pa ilang ti babae nga nakarik na kiti ayat. I love you. I love you so much, Marites. Baka isa sa obline data, gabot na makitkitan ti pisikal nga langak, Manong Ernesto. Iridamo ka makita, adin ko kita, apresyarek at talaga ti kinapintas mo. Ket bayat ang mawibayag, agragrag unti pusok, dumakit kita ka. Agayatak unayin kang kamarites. Ket sikat ikahit kong agbaling nga ina, do kita agbalintungan nako. Manong nemi all budak ti bagik no ibagak nga awan mayat. Uno awan ayat nga marikrik na kinimaro Ernesto. Ngayon ko na nakpailaing ngayon, baga, ikan na kumapala ti panahon ko ang panunod, kan mang sintir king ka, no napod no kamat laing Manong Ernesto, narikat ngamin ti agdadarasudos nga makirelasyon. Diyak gumangganat adin ko, sindadaanak nga guray. Keta, nagsaka ko, tanay pudong matlayang ng timarkrik na ka. Manong nemi oray no amok nga gayatak maten kay ni Manong Ernesto, nagpakiputak pay laeng met siyempre. Kat sibod met idin, awang maten ti ganay kay ko, ang makisarasarita ka edukado nga umay mang paspasyar kanya. When ado, dagiti bit-bit da nga sagot, ngem pambarak no kuhan nga, mang ibagak katakwada nga madipagbagik ay rumarkan ada ni engineer naman nakapimpinas nga regalo na kang kansa ang kakabo nang ibagayo nga madipagbagik sayang di regalo na alo ko minalang alayin nyo lahat na itad na ko mga rodo di ka nagparak agpambarak to manong nemi ka di bagag tulatan nagsublidan sa balagong daway. Ngim ni Manong Ernesto ti umay mang pasyal. Uray no kukod lang ti baboy ti bitbit na. O sangwak lang o. Sangwan Manong Nemi. Kat buses na pala nga mangikukas la. Kantaan dakon dagiti adu nga kirubin Manong. Nayam-amo maten ni Manong Ernesto ti bagbagi na kadatatang kininanang nang runa kinitatang. Tayo so pangyaw-awatan na ka, tikukod ka. Ngayon ninanang medyo artificial, dagiti isem na,
tanong lumikod kat nakalibik. Di nakayat manong name, ti partidor ka no. Tanong kas tangal daw, di Domingo manong name, masapa kami nga, umay nakamalain ni Manong Ernesto nga pan makimisa. Agkakalugang kam nukuhan, opat, iti kurong-kurong na manong name, aglugan datatang kininanang iti kurong-kurong, kat aglugan aktumet iti likodan ni Manong Ernesto ng agmanmaneho. Pasare may dagkat sagpabinsan ti barokong kunibukot na nukas ng agpreno. Nubegas na nagbalin metlata nga gentleman ni Manong Ernesto. Bana ka maggusto ak unay ken kuana. Sana kas karigriya duma ang gararem kanyak amo no na duma kat awisan nakpakid dia. Ingkam kano ag dinner date. Sakam to kano mapanagbuhit sine. Sakam kano mapan kamin to agpalamiis iti kwarto ti dalami sa kwarto. Kitam ti kinang presko. Kamu da siguro kat lalaki enak. Ngem awangkas kin Ernesto manong name. Ngem no kasta nga saludsudin ni nanang, oy, tunano nga aklonem, o da aklonem ka dagit agar alam ken ka? Nang, di mo ko naen nga da nga partidor, ti aklonem. Oy, usarem ta utek mo sa nga tapusom. Inanang mo, ulitak ni bagay ka. Saan ka tumultulod ka na kami kanitatang mo? Nakurapay kami ngagpadpada nga nag-asawa. Sika, orisan ka nakaradwar, ngam no, nabak nang ti pakiasawa, bumak nang ka. Tapos damat pakirano, damikan ka. Kas pagarigan ta partidor ti pakiasawa am. Baka doon asawa na kang gitawang pakit kukod gay regalo nagkata kami. Nanang mo. Asinuman ka takwada. Guray ka lang nga. Di mo ka na nga na diyang Ernesto? No. Naidumduma lang ni Ernesto manong name taimbas nga awisan nak iti hotel. Awisan nak iti simbahan. Kat amin dagitan rason no apay nga di ka nga kat inaklon kun ti panagayat na. Kastoon iti ragsak na manong name ore lalim magto. Agpeso ka di Marites? Aklo na nakon? When? Yes! Yes! Saan ka din ang tagtagayin ng plaheng? Ayatan kami, Ernesto. At aking kada kiti kababalin asap sa pulik. Iti may isang lalaki. Nasingpet, nagaget, na respeto, nadayaw, manakaawat, ganda dumapay. Yes, sagyawan ak Marites Pangilam. Kat ikarik, sanggan tupulos nga masaktan. Sanggan tupulos nga pagsangitan. Aramidag tuti amin nga mangayat, kad mang taragsak, kad agsaribikan ka. Iti tong palbihag. Manong nemi na bungon ti binigaragsak ti puspuso mi kada agundaway kat iti pudnok kada tatang kininana nga nubya ko ni Ernesto ko na ni tatang marita sa nak. Sana ka sumupyat iti panakikayem mo. No lakit ta agayan ayat kayo nga duha. Ayat ngamin ti pundasyon ti may isang relasyon tapno naragsak kayo. Nagkamanak tamawatan na tatang. Kat simublat nga nagsaon ni nana. Oh! Jack kayat. Ni Ernesto nga partidor nga para keng ka. Saan nga ka po? Ganun sabat nga po nga Jack kayat. Dahil dyan nga Ernesto nga nobyo ngem. No pa nakiasawa ang pagsasalitaan. Uray nobyo mo. Ngem saan ko kayat nga agbaling nga asawa. Ha? Agpraktikal ka, anak ko. Agpraktikal ka. Nanang, ibagbagak ti kastoy, ulitek ba nina? Oray sa dadagnig ni tatang mo. Ibagbagak ka nga ti kastoy, makita mo ti kasasaan tayo ti biyag. Da kami kini tatang mo ti ahemplo, ti saan nga nagpraktikal ini. Wan, oray dangdang ni tatang mo. Ado edi kini babak nang agar-aram kanyak. Ngem ni tatang mo apadak marigrigat ti sawaak. Anyat resulta na. Marigrigat tayo aging ganay ta. Saan ka di? Mel babakit. Di ka sumupyat. Amboy. Pagsalitaan anak mo ta. Hindi kita nasasawam ti anak ta. Sana ka ati pa amboy. Kahit kulaing
agnam ay ito ni Marites nga anak ta. Nanang, ure marigrigat tayo aging ganay ta. Tinapatig agdendin na kay palan gani tatang. Napadasan ka din ni tatang timalyaw sa baling ng babae. Kasumat ka na kayo? Napadasan nyo ka din? Timalyaw, buno, nagkalikagom nga ni karelasyon sa baling ng lalaki. Nanang, amang ano, baklang ti maasawa ket agbalin to nga babaero. Asino to agsaga ba nga tanga siyak? Ay, alawa, ninanang man. Alawa na ko ng balasan ko. Ngayon dumugurgurahin, di baga ka, isaksakit ka laeng. Kaya't ko nga mga agnam ay kanto, iti masangwanan. Nang oribak nang tipag asawa ak, no masaksak tahanak to, nagsagsagaba ak to. Kas na kayo matlaga ni tatang. Nakurapay kay man, ngem, ada ka din pa nagsangsangit yo. Lalala, sunan. Manong name jak ba't ka di mababalawon ti kaya ni nanang ngay palagip na ngano tagundaway ko ngagnam ay tadulak nga ro dikit agar aram kanya kabamaknang. Ngay mamuk matmahan manong name. No iti beneg ti panakiasawa ti pagsasalitaan sa nga nagdinaganak ti masurot no dikit ti anak. Ti mismo nga makiasawa. Kat gabot hanubyok beten ni Ernesto pinatgak tikid daw na ngayam amuna kon kadagdadakkel na. Tatang, nanang, iso ni Marites tinubyak, ti babae nga itatagkunto ti altar. My love, iso da tatang ganinanang. Ay, gitla, pakiidayawak ti makamamukang kabalasan ko. Nanaroon pa kanyak tata, nana. Pakidayak laon ti makamamukha na kayo. Ti ama tinubyok manunay ti mo mong batkat kunana. Basta kami mat kang Kamarites balasan ko. Nasigdat gayab na ti Farok, tamo na tagbili tinubya nga pang Miss Universe Marites balasan ko, da kami adada nga makamamukin ni Ernesto nga anak mi. Ket sika pa lang ti damo nga babae itibiyag na. Ket garanti sa raken ka, balasan ko. Nga saan kan tungag babawi nga mangayat iti anak mi. Nagtinalyaw kami tinubyok manong name ket inarakop na. Makitak ti kidan siya ti pamilya tinubyok na nakaragraksak da ng sangailikan niya. Aging gang iti sumarsarunog nga bulbulan imay damatan na mga asawa manong name dito'y balay. Uwen manong name kaduan ni Ernesto di naganak ken kuana ken dumapay nga partido da tapno umaydan mga asawa. Saan mat nga narikot, tinagbalin nga salitaan manunemi, numampay, madlaw manunemi kasla mapilpilit ni nana. Nga idadayta nga salitaan, medyo mariknak manunemi sakit ti pusong ko na panak iti siya sinararunak ni nanang. Nanang, mabalim mo pa lang tagbabawi. Nanang, ay sus, magbabawi ka do. Naisot pa kaya asawa. Nanang nga oray niya tibagbagayan ng iba't patig ko ni Ernesto. Kad makiasawa kang kuwana. Di na ito papasulin. Ako ito ti papasulin. Nukas pagkadigandag, bindutan. Siyak tumitlang taking baso. Saan kayo ito papasulin? Naikadeng nga rod nga dagos ti petsa ti kalaysa kat bayat ti panangur ora mi ti nga aldaw manunemi. Pinasardeng na kon tinubyok nga mapanagtrabaho ti parlor. Uwen, nadano na nga rod ti aldaw ti kalaysa mi kat nakaragragsak. Nakaragragsak tagsumbangan nga partido manunemi malaksid laing gininanang tatalagang hanalat na maliklikan nga parang sila din na naggugustuhan nga manugang ni Ernesto. Umatipok-pok ti sala ti salon, manong nemi, ta salunan, nang runa idi agsalan, dagit agabalayam.
Kat kalpasad selebrasyon ti kasar, nagnaid kami ni asawang ti family house da. Sambat nga iso titakkel nga balay manon name tagagangi laeng ken medyo daanen. Kadididamong rabi imi ti asawak siyempre. Indalag kon ti kinabirhen ko ken kuana. Amo meten manong iti apagas asawa ket rinabi nga panakpak data. Wen? Imbay ko nga min pinsan kang kuana iti kinapintas ko. Kinapintas nga nakadado nga lalaki iti agrukbab agkalikagom nga maggunud. Ngem ni Ernesto tinagasat manong. Nagbalinak ba't nga nagasat kang kuana ta siyak lang ti babae ti biyag na. Isuot ti first love ko, siyak met ti first love na. Nagtalinaedak nga ro ti sidong dikit na kay kamangak manong nemi kabutasanak mo ng trabaho ti parlor. Siyempre, siya ko na. Iti harignag tagibalay no mga pagparparitanak ti katugangak nga babae. Saklatan anak ko. Agi na nakalatan. Nagtinulong tananang. Awamat sa baling obrak. Narawamak ba't tikas nga trabaho? Kita mga no, ibagbagan to di kita makagit kita kang tagabunda ka. Saan nga tamot nana? Sa meso no, mapang kasawarong ka rin dyan da balay. Baka kit no, nanang. Okay kanya ka, hindi problema. Imbagak matidigan ni Ernesto manunaymi nga mabaling kong tulungan nga aglako ti baboy hindi na kayat. Dito muna tanunag ti balay. My love. Ha? Di mo kayat nga agparadak ti tiyandaan nga aglako baka alalis to nga may ibus ti lako no? Adaak. Gabot arakanda ka. Siyempre, napintas ti asawam. Dito nga ordo kayat eh. Huh? Naimon ka? Anak naimon. For my eyes only, no mabalinda kita matam, ti amin na makabuklam. Rin ang bagimet manong name panakpak, ngem tirigat na. May isang atawan, doong atawan, diyak bendlahan nga nagsiko. My love, apeng dinak masikugan. Kahit kung adaw awirin na, kas tamat ang datatang ganinanang mo. Kahit damat ang dagapo ko. Saan ka matiktikan, my love? Aguray talain. Pa-check nga, isagaw tanan ng tumitlang ni Apo Diyos di anak. Inton ka, no? Manong atawin? Nagtutor ka lang. Taw-tawan matlayang nga tinaglabas ng kaskasti nga Jack agsiku. Kahit kaputawang met ti aywanak nga anak mi sa maysa basin madla trabaho dito'y balay manunemi. Numanin mapang ko sarong karan datatang kininanang. Oh, kumusta? Kastoy. Kawalat. Ninanang met. Walat na naiyawid mo met dito nga para kata kami ginitatang mo. Napiyapay dagpaspasyar kang ka ni Ernesto. Taad daw pat ako kunti baboy. Itangay. Banyo nang. Mangibaga akto nga umay tumangtid ni Ernesto kata kayo. Uray sana yun. Kasama na talaga di lalaki kahit sa dalaan mo nga regaluan na kita ay naganak ti Armanda. Nor Armanda pala yung ti babae. Ngayon intong malpas nga maasawa dawanan. Dahil ito ti kunakeng ka ide, barites. Sa mesa. Hindi kay admadan pa iti anak. Napipinas mo kiti taon pa anak yun. Bakit naglusyang ka asikod? Bakit agbabain dyan Diyay partidor nga asawam. Dinantopulos aramidin data. Tayo tupay basurero. Agbabain tupay. Sahor ni tatang. Matata, ipatpatignak. Kastamat ka ni Ernesto, ipatpatignak. Kada kayo, abihang kayag lalaki. No kaya't ko kumaidi kabanwagak pa ilang agad, alisto ko maa. Ang ipatpatig ko ba itatang mo? Isong harod ng
nga ori ka sa nutrigat, no talaga nga napudnot, panagayan ayat, di kita agasawa, awan pulos ti mamagsina ka nakwada. Kas kada kami kin Ernesto. Walat amo ko. No saan nga sa diabalay, ti pagpasyarak, manong nemi, pasyarak mat di kiti kagayim ko. Kasi labiyag-latan ti balasang ti kasasaan ko, tanawayak nga papan, iti kahit ko panan, si papalubos mo di kiti naganak, iti asawak manong, tamalpas ko mat amin na kuhan ng obligasyon ko. Dago na akon, kahit ko kumatulungan ti asawak ang lakon, di naman kayat. Saan latan lab ko na. Datat gapo na no apeng yung palubos mo ti asawak nga agpaspasyarak tapos sa anak nga maburing. Kasta ti kinadungo ken kinasingbat ti asawak manong dinakayat nga pagtrabaho na mabalin. Kat dahil ti gapo na no manen rumwar kami ti best friend ko nga ni Kati nga mapan ka nagiti okasyon. Kat dinaminsan nga panagkuyog mi kung kunana. Anya ka matan Marites? Papi met. Papi Kati. Dahil tamanan ti kawes mo. Suot mo dahil tayo minsan nga napanta na kiparty. Kalpasan na isumanen. Apay taltalo ka dito pagsisidong blatem nga kawas mo. Tilamad-madlaw mo, si kakati. Ay, best friend ko ay, di mo ko naen nga paborito mo launay di kita nga kawas. Una di mo ko naen nga awanin sa baling isuot mo. Bye-bye na kadilatan na, best friend. Nalamis nga min tibagida ito nga kawas ko. Diyak pakasagnan no dilawan dak di makadlaw nga iso lang nga isot kawas ko. Tinapadeg ket napintas ken nanakmaan tilangak. Marita saya. Siguro ket saan na kang ikan ti asawam ti gatang mo iti barong kakabos mo. Manong nga tawan gagasawa kayo? Awan sapit din si Brom. Yung pagpakay ni Dindo nga lakay ko, taitad na amin kanyak na sweldo na. Siyak ti alkansya. Ito rin mat na Ernesto malakay ko. Ito namat nagiti mapaganan siya na kas partidor. Ngayon siyak namin tay tao, nga saan nga gatang iti tilaad da. Kati, isagsaganak ti kwartami ka nagiti napapateg laing nga banag. Kinun ko na kayong kalindigan iti best friend ko manong name. When? Kat imbaliw na ti saritaan. Kuro ka? Ano naman ni Dayta? Abi nga nga dayjay pa lang amin Ernesto tira asawaam. Siguro no pinilim ko makit tay engineer. Kas kalagbibiyag ita nga uman nga dunya. Kati, oresan kami nga maknang. Naragsak kami ti sidong ti asawak. Naragsakak. May sa iso na nga responsable nga asawa, managayat. Narigat ka makasarak ti lalaki akas ken ni Ernesto. Woo! Kasta't pa nagrasarasol naging asawa nga babae nga awanan waya-waya. Waya-waya? Ngayon maambok, nga ti uneg mo best friend. Kaya't mo matibumaknang. Kaya't mo matapamatasan ti biyag ti dunya akas iti mapaspasaran di do mga asawa nga babae. Manong name gapo ti best friend ko nga ni Kati. Gapo ta best friend ko ni Kati sipud pa'y babalasitang kami. Impanakpak na natat kayat nang ibaga. Iti ababapan na o ket prangka. Jakbat ka di makasuron ito dayta. Tamok mo tindugari na manong. Ngayon magpapeso mo di dilaw na. Jak pagimata namin ti barong arwatek. Sipod nag-asawa kami. Ken Ernesto. Mabayinak ba't mangibagang nga, my love, gumatak man ti barong arwatek. Siguro no, ibaga, kahit dapat siguro, ni mabainak. Baga kahit nga, ibagadan to nga gastadurak. Ibagadan to din nga, at papapinta sa klatan ti ubra. Yan sa bagay, manong name, mapampanunot nga tamat ni Ernesto, itibang ibaga nga igatangan na wanong gumata ng terwatek nga ado. Ang rigatan na siguro nga maksayan, ti kwartaming or ornungan. Naglabas pa iti aldaw bulan kantawen nga magkaskas di manong naming nga jakment lagsikuken. Isong ng karkararag kulatan, nasapay lang kuma,
Uwan, sapay la kuma, tamadan kam tumutlayang ti anak ken Ernesto. Kaya na minsan, bayat nga lapas ko nagkararag, sinukatak ti bedsit, manong nemi ti labaag. Sukatak ti bedsit, talabaak kuma. Kaya tungaw tawag manong nemi. Tungaw tawag ni Nanang. Hello, Nanang? Katawag kay man. Uwan, balasang ko. Adamagag ko man no, da, iduldulo mo dito kwarta. Ay, laglagi pa ba? Manon nga tawan nga nakiasawa ka kini Ernesto. Italaga magibagaak. Tamabayin ak unay kang ka. Mga no saan na ka nga pag-igament kwarta ta asawam. Taos to di magbaga na kiti tao ka makakita kang ka. Di na kami nakita nga nagbado ti baro. Ninanang met. Haya po aya. Ano nyo kati kwarta? Ano nyo? Ada ngamin losok na gito galba. Dito'y kusina tayo. Daan ngamin dagit ang galba. Kit masapul nga masukotan kuman. Nangaruna kit umayan ti pa nagtutudo. Bayan nyo nang padasig to ti manggibaga kin Ernesto bareng no. Ada sobra na nga nagkatang iti baboy. Anya? Subsubra ko nam. Nanang damagig to nito makasangpet no da kwarta na. Apay awat igaman ang kwarta. Nanang met. Nakabangko Baka no. Saan mo pa pagdagan mo? Eh di bang account ka asawam? Eh naaya. Talagang na. Ngayon makamukan na. Alawan. Basta kasapulin binti may gatang ti pangsukat karagiti kalba ti kusina kitagtudon. Manong naimimbagak nga iti asawak ti parikot ni Nanang. Tatalagayam. Apa idadala nga mga baga. Mamayin na siguro Dito Inikanak ti 2,000 pesos manong nemi. Nagapahan na panak ng Reggie Balay. Nang, andakan. Ay, alis tuman. Mano. 2,000. 2,000! Ala ni Nanang. Anya na, magatang ti 2,000. Alaman. Pasensya kayo ko man nang. Dito lang ti adang nga maipaimi. Bay nyo, tano nagarnar ti aglako ti karne baboy, umaik tuman ng mangted. Saanin! Ninanang met, apa iya? Diyan ka mukhang kamarites. Lahat adu ngamin di babak nang agar-aram kang kano, apeng nga day pa nga partidor, tinapilim. No ti kumabak nang, ti pinilim, napimpinas kumaitan ti biyag mo. Ken at ado kung mati maitulong mo mat kada kami kinitatag mo. Baka nubak nang kumat na asawa mo kit nagbaling kumamat nga napintas ti balay tayo. Balay mi kinitatag mo. Ore kumamat numayadayo ka kengka. Mayadayo kami kengka. Ore numayadayo kami kengka. Basta napintas kumamat ti balay mi kinitatag mo. Ngem agubog nga galba ti kusina 2,000 intedyo. Manong nemi nasakit nga dinggan digit nga magbaga ni Nanang. Nangruna kit araramidan met amin ni Ernesto ti kabailan na ama ipayanak lang tinamay nga biyag. Iso nga jaklatang sinungsungbatan. Uwen. Pag ipanang ngamin ni Ernesto ti kwartayo? Ibang bangko na. Ket, at danagan mo hindi bangko, John account nyo. Ninanang met ko na yan sila sumanda. May pinagsalita. Ay, susapo aya. Ang mga noda sa baling suportaran di asawa. Ang mga gapot saan kang agsikog kit na si Muki gun sa bali. Nanang? Ay, susapo aya. Dakil nga atap ko kasta. Dakil di atap ko kasta. Gapot saan ka agsikog. Nang sikogan ti sa bali kat adda putot na ti sa bali nga babae. Nga so pagipanan, magangganan siya na. Di mo kadiam mo nga saan lang nga may sa ti pwesto ti paglakwan ni Ernesto iti paglakwan ng ti karne baboy. Talay bagbagayo. Nakurang ngamin ti panakaamom iti asawam. Apay nga saan nakakayat nga tulungan nakangaglako. Nga dahil limlimad na hanggang saan ka din nga rambang ko ma?
Nga si ka nga asawa ti partidor, wala ta pwesto na ti tiyandang naglaklako ti karnegat, at ka kumamat nga asawa na nga mapanaglako. Ngayon saan nakakayat na palubo sa lapay? Tapno maramid na latat kay kayat na. Nanang, pakawanan na kay kuman ni Apo Diyos. Ala, pakawanan ni Apo Diyos. Ang huso ti magbagayo. Agat atap kay lang, hususgahan nyo ti asawak. Ay, Apo, ay, manon nga tawan nga dandan lang kayo, awang pa'y asensoyo. Awang pa'y anak yo. Awang pa'y asensoyo. Awang pa'y bukod yung nga balay. Kidam na kita asawa. Awang pa'y may nga tawan da, sakbay nga agasawa da, adang balay da. Laki ngay. May kabalay kay palang ka nagiti katungangam. Manong nemi, pinanawak latan ni nanang. Ore adopat sa una. Kapot na jakon kayat pa nga mangag di magbagana. Naglabas pa so magmanong alawas, idi tagkita kami manin kinikati nga best friend ko. Uy, Marites! Saba, dahil tamanin ti Badom. Wala makita ko kakabarbaro nga Badom. Skamat. Adaman malagip ko. Dandani gaya man ti anibersaryo kina Ernesto Sangadi. Malagip ko pet sakit. Kasta ngagpeso best friend. Oh, siyempre. Kasta napalpalabas nga anibersaryo yo. Di mo naman nga da iregalo kang kat asawam. Ha? Amam da kami ginidindo ang asawa? Basta anibersaryo mi? Adala tayo regalo na kanyak. Sa mga isag, celebrate kami, kas lakam laga agre-honeymoon. Dahil nga rod nga eh. Baka pangsit lang ang pagsasangwan nyo, di balayo, awan. Baka ag-date ko kumamag ng kay dinner, iti restaurant nga class. Unang kay kumamag ag-check-in, awan, di ba? Awan. Oo, talaga. Baka samon pa yun nga malagip no kaano tinaudi nga panang regalo kang ganin Ernesto. Kati, awan anyaman na kanyak do awan ti regalo ti asawak. Tinapatig kita malagip na ti aldaw ti panag aldaw nga anibersaryo mi. Kaya tinapatig ay etanak, umdasan kanyak dahita. Style mo, makunam la dahita Hindi baka umapapal kamat, kada gini makitkitam. Manong name numapay saan nga maipay kanyak ni Ernesto ti luho, ti biyag, akunada. Saan to nga nagbaliw ti panagahit ko kenkwana? Well, at dapat di gundaway manong name nga hanga maliklikan nga kita kang engineer nga nangararim kanya kidi. No pa adda asawa nan. Marites, naragsak ka kadit si Doti Partidor. Ernesto tinahagan ti asawak. Engineer. Partidor ko naman natin May partidor. Naragsak ka di? Naragsak ka. Amom. Nasyak kumat na asawam. Sika kumati agda dito na Pinas kabalait. Kompleto talikamen. Ano bali ang pinalado ti amin? Ang pinalado ti amin ko na? Mabalin tamat nagkarelasyon natin. Aman. Mabalin kang ibalayan. Nung kasunok ka nakkel ti balay mi ti asawa, kastamat ipatagder ko nga balay mo. Balay ta nga duha. Ada aldaw mo, adamot aldaw ti asawa. Kit no tong pahain ka engineer kayat mo? Di mo kayat? Hala ka mabatutan ni partidor. Baka siyak ti makaputot kan ka. Pinampanawak manong name ti bastos ng engineer. Nagtulid pa'y dagiti aldaw, kat may sang aldaw laengan sakbay ti anibersaryo mi ti asawak, manunemi kinasarita na ti asawak. Marites, my love. Ernesto, my love. Tunbigaten. Iti, may kamanon nga tawad. May kawalo. Kitam kadlangos na napupuutan, di pa naman nyo? 8 years gaya man, sipod ng kalaysata. Di mo ako pa anak ta? At ito. Sumarsaro no siguro. Awang gayam, kung bidarim to na kita naganak mo, kakabagyam, agraman kagayam mo, takastan tumat kanya. Ha? Tamang pa eh. Gapo ka dito may kawalo? 8 wedding anniversary ta?
Baga paboritom ti number nga 8. Han, gapo nga mintam, itangatawan ti panakaisagana ti amin. Ito lang ang celebrata nga awisak dagiti naganak kanya, kan nakakabagi ka. Ang grande lakid din. Wen, dakal nga madaya ti bagbaga, my love. Dakal ti gastos para laing ti anniversary ta. Samat nga isot ti dakal unay, my love. Pinakita ko dagiti may sagana nga taraon, tapno awan ti adu nga mulis siya. Mas dawag manong name taamok adakkel agastos ti bagbaga ti asawak. Wanang love, nailet dito balay nga pagtaingan tayo nga pakaangayan ti selebrasyon. Saan nga dito balay, mala? Uy, asa din nga rad, iti resort? Iti may isang dakil ng function hall? Manong name kinaot ti asawak ti cellphone na. Kaya makita na tila dahon ti dakil nga up and down nga balay nga addaan itinalawa nga paraangan. Marites my love. Dito ito ti pakaangayan ti celebration into bigat. Ha? Sa dinong nga lugar da ito eh? Hana? Sa dinong nga lugar da ito eh? Amangan mo ito na ngayon na, ti pagbayad mo dita. Kahit mailumlum ta ti utang, kalpasan ti selebrasyon. Ernesto, saan latan? Dito ti latan balayan, oray simple laeng nga selebrasyon, ti mapasamak. Saan nga mabalin, my love? May kawalong anibersaryo ta ito bigan. Kat napatig ka rita nga aldaw. Napintas na ito nga lugar. Kat namnamayag na magustuhan. Iti met kabigatan nan manong nemi aldaw nga mismo ti may kawalong anibersaryo mi kin Ernesto mas daawag ta damutten nakaparada nga kabarbaro nga kotse iti sango ti pagtaingan mi. Dinamag ko iti asawak, Ernesto, akin kotse ti nakaparada iti sango ti balay? Dejay? Esot paglugaran tayo kada tatang kininanang amapantiya, pakaangayan ti selebrasyon, my love. Nangrenta ka, kasta? Ang mga nunangin naman, ti rentana, dejay. Nagpintas kayo. Nagkagad agrubuhatan, my love. Tamapantayon, iti pakaangayan ti selebrasyon. Alayam na ito, isot usarem. Api, nasdao ka. Insagana ko di pagbadok, api nga dahita pala. Dedya man ang paborito mga arwaten. Nga manon sa katawan dedya yan. Manibro ka mo't. Mangisibro ka mo't. Sweetheart. Gimata nga, iti usarem. Kadang mo ka may bagay ken ka. Nalabaga, ken napintas nga gown. Nagpintasan na kawas na ito, my love. Gabutan na pintas, ito mangusar, ken pagisagotak. Masapon mo't ka na pintas. Magustuhan ka din? Siyempre, my love. Thank you so much, kinanakit inarakop ko ti asawak, manong. Nakarubuatan ti asawak agraman, dagiti katugangak, ket nakalukan kami ti kabarong kotse, ket ni Ernesto tinagmaneho. Nakasangpet kami, wano nakasangpeten, datatang, kaninanang, agraman dagiti adu nga kakabagyan, ken gagayem, ken agraman met dita ni Kati, manong. Amudat itinurungda, agsipud ta, impakpako na idin, ti asawak kadikiti maimbitaran, no anya nga address, ti pakaangayan, ti selebrasyon. Imun unada, nakaad-adudan manon naming agurure, ti sango, tinakarakap pala nga balay. Dakkel ka napintas, ti ka-aramid nga balay manon nami. Ken oray di kiti bisita, di maray, kadagsalsalutsud da do asinot aking balay. Nakarakap pala nga ito, ket adda pala ang amin di kiti bisita, iti ruwar, pinalutpot ko ti asawak. Pinalutpot ko ti asawak. Ernesto, my love, ano ito kita son da ito eh? Aking balay da ito. Rinantaam ka di, gapulayang tinabersaryo ta. Amangan ko nang ina, ti pagbayad ta. Kat na ito ako tse, nga nagluganan tayo. Apay nang rinta ka pa lang. Sigamat, sweetheart, alangan mo't nga sa arawatem, kat kurong-kurong ti pagluganan tayo.
No nabindas arwatan tayo, kada bindas matilugan tayo. Manong Nemi, amo my love, nakabimbindas ka, di datang kakawis mo. Kinunahang tasawak manong Nemi agsaok kumanen ng bigla nga nagunin tinapig sa ni Cathy. Marites, best friend! Imasin, nagpintas kayo dito akawas mo nakakaapa. Cathy, makikiktot ka. Di marup ka nga sila. Ang manak pesos ka. Di ba dildilawak nga saan ka lang yung mangisibro? Nga gusto nga pagsisinublatam lata daan nga rawatap. Ita, wow! Nagpintas ka. Nakapimpintas ka lang aruda. Nakapimpintas ka manen. Kikitot ka, Kati. Kung nakalan ng oramang ka. Insublat na kinita ti asawa. Uno, insublat ni Kati nga kinita ti asawa kit kunana. Happy anniversary kada kayo nga duwa, Ernesto ken Marites. Thank you, Kati. Maragragsa na ta imatandra kayo. Insumbat ti asawak manunemi. Ang madamag kuman, Ernesto. Akin balay dahil nga, apay nga nakaragap man. Ayun na, di kita kanan tayo. Bueno, anta ka din nga sa kanan dito, unag. Saan nga si mong bat, ti asawak manong Nemi, imisam lang dito eh. Pinatpatan ti asawak ti dakulap kukit ko na na. Umay ka malab. Umay ka. Tayo to, unag, lukatan tayon. Lukatan tayon ti balay. Manong Nemi, at si marunong aking mamakam. Lugan ti simbahan. Ada, di sahag na padi. Ada pa iminimbitahan nga padi. Taladaadang madmadlaw mo. Da kami nga gasawa tinagturong tiruangan, imuna si maruno amin di bisita, in kurikur ti asawak, ti petpet nga tulbek, iti dornam, kat inlukat nan tiruangan. Mas dawak manong na di makita tinaipadakkel nga ladawan nga naisabit idididing. Ernesto, my love, apay nga adda dito iti ladawan tayo di nagkasarta. Apay. Hindi kahit mo sawan, dekorasyon, gapot anniversary ta. Tinanggal ti asawak, tagsumbangir nga takulap ko. Sinama na. Marites, my love, dahito nga balay, kentikot siya nga nagluganan tayo tayo. Kat regalo ken ka. Iti may kawalo nga anibersaryo ti Kalaysata. I love you so much, Marites, my love. Kinunati asawak manong Nemi kat inarakop na konti na irot nagpalpalakpak amin nga di maraay. Intuloy ti asawak tinagsao kat nagulimak amin. Nagulimak ti amin. My love, amin di gito'y ket panagyaman ko ken ka. Amin digito ket pagyaman ko ken ka. Taorin no narigat ti biag ta. Ket saan na ka pinanawan? Saan ka nga timalyaw? Asino man dita? Igiti mayat amang sulisog ken ka. Saan ka pinayanod tanyaman nga sulisog? Iso nga, inaramid ko ti amin tapno makaornungat ket may patakdaren ka ti kastoy. May patakdaran ka ti kastoy katakkel na nga balay. Inaramid ko ti amin tapno makagata nga iti bukod tayo nga lugan. Ernesto, my love. Arigat na tanong, kang kanayon nga kurong-kurong. Isa, sa may sa. Kan adda pa jak na ibaga kay ka, my love. Saan ko nga dinakdakamat ken ka? Nga saan layan nga may mesa ti pwestuta apaglakwan iti karne iti tiyentahan na kahit kang sorpresahin. Ado pa yung nga tiyendaan ti enti pwestuta. Malagip ko manong Nemi di ko na idin inanang. Manong Nemi sala nga siyak tagsidsid daw karagidi nga imbaga ti asawak no dikat iso amin nga di maraay. Kamuta mamudad ni Ernesto nga gagangay lang para katakwada nga partidor nga gatang agparti ka naglako ti baboy. Ang mamuda ni Ernesto manong Nemi nga simple lang at panaggar. Arwat na, gabuta kurong-kurong lang tilugan na. Pagiluganan na kanagitay
mapartin nga ila ko na nga karne ti baboy. Nagsawanan ti asawak ket tinurongnan kadagiti inturongnan kadagiti maray. Kada kayo amin nga di maray, ama, ina, kakabagyan ken kagayem. Pagyamanak ta kada kayo, pagyamanak ti kaaddayo nga imay makipagrambak iti may kawalong anibersaryo ti aynay at mi iti asawa. Ket sanlay nga dayta ti selebrasyon agsipud ta. Itamit lang daw. Kas kadda ni Father. Mabendisyonan dito nga balay ken ti kotse kasagot isagot ko ti dugdug unay-unay nga asawa. Ani Marites. Nagpalpalakpak manong nemi dagiti tattao. Ket may samay sa tagko na. Wow! Wow, wow, na wow! Sana all! Kinon ko na manong nemi. Insubli ti asawang ti ba nagkita na kanyak naragsak ka di madlaeng, my love. Makasangit akon nga simong bat manong nemi. Sobra-sobra, Ernesto. Andiyan ka mo ta sa huwag. Nadilaeng agyaman ak unay-unay, my love. Agyaman na. Sagang sangit na kasta, my love. Madadahil lang tipigtas mo. Si kamot nga ron ti Reyna iti dayto nga aldaw. Kantiag na nayon nga Reyna iti puso. I love you so much, Ernesto. And happy anniversary. Rebeng, kan may parbeng laeng nga umawat ka kadikiti agkakaimba nga banag, my love. Gabutasang kalayangan ng pintas iti ruwar ala nga no di kad addaan ka pa iti nasungdo pa nagpuspuso. Agyamanak, tani ka anuman kat sa amo na nagduwa-duwaan ti ayat ngayon daton ko ken ka. Happy anniversary to my love. Manong nemi si din, nagnaid kami ng ti asawang tinakkel nga balay. Sagpaminsan met nga mapang kami sumarungkar, kada kitinaganak kada kami. Kat nududuha kami, manong nemi. Kat no, daduma ko nakidi. Dungaw dawat ni nanang kanyak ti dispensar. Gabuti panang tagibasit na idi kini Ernesto. Kat kastamat kani Kati, manong nemi nga best friend ko. Dumaw dawat man ti dispenser kanyak. Ito kasla pa ng tagibasit na iti asawa. Manong nemi nagtultuloyan iti kinasyat at talaga iti ayan ayat mi iti asawa. Kasyat alangan-langan iti asawak kat may paneknek mi. Napaneknekan mi asaan nga mabalin pagpambar ti kinarigat ti bihag. Tapno saan amatag ginayon ti relasyon dagiti agasawa. Itirigat wano nam ay ako nana. Agbinulog kami iti asawak. Agbinulog kam to iti asawak. Kadwalaeng ti tulbek tapno matag ginayon ti relasyon. Isu ti respeto ken panagtali. Manong nemi ti panaglamas ti panawen nasungbatan betlaeng ti araro mi maddaan iti anak. Pinaraburan na kami ni Apo Diyos ti anak a babae nga iso ni Paula. Kat saan lang anta kami manong nemi ti maragsakan no dikat agraman di rakkel ko ket naganak ken Ernesto agsipud tarayta unay ti damo nga apo ko da ni Paula. Iso nga ti agdama manong nemi ket awanin sa pulag pa iti kasasawd ko ti bihag. Makapnek ken pudno anaragsak manong nemi. Dito ko nga roden nga kupden, dito yung pagkasalitaan, kat amok nga ada matigit na batik nga adal itibihag, kadagyaman nag-una ti anos mo, nga nangaklilikan niyak, ang nagampahayag iti tangatan. Thank you, and God bless. To'y makautang nga gayem mo, Marites, babayan ti panang isurat ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Express, Lawag City. Thank you mat ka, Marites, thank you pa ng isalaysay, ken ni El Amor Verdadero, dato'y pakasalitaan nyo, ken Ernesto, kurong-kurong ididamo, di ko nagbalinan nga napintas ken nanginakotse. May isa napintasan nga balay, panagan-anos lang ken panagururnong, ti kasapulan, saan nga panaggastador.
Papagayan mi katapadanan nyo ti muna nga intay ibasa nga pakasalitaan ni Marites iti panangisurat ni El Amor Verdadero. Anya ka diti adda ka dagiti agasawa tapno ni kastagit agtultuloy ti nalagda nga singgalot iti ayan ayat na. Kinabaknang kasanon na nakurapay ng padpada. Pamagayan may sabali man na napakasalitaan nga makita diti aldal pagkasarmingan ti biyag tinda ibasa